bas geluhku si ngikut pedah Dibata, teten maka rembakenna. Bujur, senina ras turang, i ja pe ringan bas berngi enda podcast, i bas berngi sendah podcast Moderamen GBKP, i bas tanggal 9 Juni 2025, e me tema ertoto dingen ersaksi arah ende-enden pujin. E maka, ope denga sibenaken man senina ras turang, i ja pe ringan, ertoto kita, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu sialoken kami kentisik nari, e me jadi palas naruhken kegiatan kami bas berngi enda, naksiken puji-pujin arah paksa nusurna Kesah Si Badia ialoken kami. Enda me toto kami ngerana Kam Bapa, kami enggo sikap megikenca. I bas AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i ja pe ringan, renungenta ibuat i bas Masmur 42 ayat 5, nina bagenda, "Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan aku reh lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata." Terjeng jenda me senina ras turang, enda me jadi bahan renungenta sendah, uga kitab Masmur si 42 enda, bangsa Israel ertoto i bas pembuangen, si melala kal ialakenna perbeben, tapi igejapkenna katawari pe keleng ate Dibata. E maka, i bas perdalanen kegeluhenna i bas taneh pembuangen, getem pusuh ingetna paksa-paksa si lepas, tapi adi ernalem ku Tuhan, em ku rumah Dibata, erdalan ia dingen ersurak-surak. Uga kalak Jahudi ngende-endeken puji-pujin, ende-enden puji-pujin man Dibata jadi penghibur, jadi keriahen man bangsa enda. E maka, lanai ia mbiar dingen ku Dibata saja ia erpengarapen, jenari ipujina tole, sebab gejapkenna Dibata si ngkelini dingen si nampati ia. Gia getem pusuh i bas taneh pembuangen, lalap ingetna Tuhan, gia i bas galumbang mbue kegeluten, tapi Dibata si ngaturken ietehna i bas kegeluhenna. E maka, mari senina ras turang, arah podcast si begiken sendah, uga pengalamenta masa-masa yang lalu, gelah tuhu-tuhu paksa si lepas si mbue tantangen perbeben si alami kita, tapi marilah sidahi perpulungen ku rumah Bapa, tentuna jadi pergegeh kita muji Dibata, uga bangsa Israel ndai isaksikenna, mari sisaksiken arah kita ersurak dingen rende ende-enden pujin man Dibata, tentuna Dibata pe mereken gegeh man banta, mereken penghiburen arah ende-enden si endeken kita kerna puji-pujin kerna man Dibata. E maka, arah podcast berngi enda pe mari kari siperdiateken, piga-piga kari lit kesaksin, pujin, e nambahi em totonta arah ende-endenta pe, labo arah ertoto, tapi arah rende pe kita, arah ukurta, arah pusuh si bagesna. Tentuna nginget uga perkuah ate Dibata nemani kegeluhenta. E maka, senina ras turang si perlu, mari sisaksiken arah kegeluhenta gia mbue perbeben, tetap kita rende muji Dibata, laweslah ku rumah pertoton, dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Enda me sitik renungen singkat, maka siperdiateken ka kari tole i bas arah podcast Moderamen GBKP bas berngi si sendah, gelah tuhu-tuhu tambah kari pengalamenta i bas ndalani pengalamen kesaksin arah kegeluhenta. Bujur ras kita ertoto, enda me katandu si ialoken kami, Bapa, gelah arah kerina dampar kegeluhen kami, kami tetap rende, ertoto muji gelarndu, bas kerina dampar kegeluhen kami, pasu-pasu katandu, pasu-pasu acara si benaken kami bas berngi enda pe, arah podcast Moderamen, i bas berngi enda, tuhu-tuhu kerina si erdahin, pasu-pasu kam, gelah erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, enda me toto kami, reh kami, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Minter kulebu gelarndu, adina lit kebiaren, Kam Tuhan pengendesenku, Kam Bapa si natang-natang geluhku. KelemNdu bangku la ersibar bagesna. Adina papak dalanku, tersinget Kam bas kataNdu, kune terlale dahinku, minter tuktukNdu pusuhku, Kam Bapa si natang-natang geluhku. KelemNdu bangku la ersibar bagesna. KelemNdu enggo kualoken ndiko belinna, malar gedang wari la erngadi-ngadi. La terbali gai si berekenNdu, Tuhanku, tersinget kam bas katandu, kundul terlale dahinku, minter tutup pusuhku, tambah simpang natang geluhku, keleng lubangku la ersibagesna. Keleng mo kualoken di ko belina, malar gedang la erngadi-ngadi, la terbaligai si berekenndu. Untung kau aku, untung kal aku. Keleng mo kualoken di ko belina, malar gedang la erngadi-ngadi, la terbaligai si berekenndu. Untung kal aku, untung kal aku, untung kal aku, untung kal aku. Mejuah-juah man banta senina turang, i bas berngi enda jumpa ka kita i bas podcast Moderamen GBKP, i bas tema bersaksi dalam pujian. Jadi senina turang, enggo ka ndai sibegiken renungen, bage pe pujin arah turang kami ema Beru Karo, ras genduari enggo hadir i lebe kami narasumberta, Bang Kano Sembiring, Kak Erwina Beru Bangun, ras ema Beru Sitepu, bage pe kari anak kami Dipo ras Trisna. Jadi, mejuah-juah man banta kerina, si ndaksikenca melalui live streaming, ya, secara langsung. Ya. Cape kam ringan, selamat menyaksikan. Jadi jenda ate kami ercakap-cakap ras narasumberta, e mekap kerna bersaksi dalam pujian. Ya. Gua kira-kira, sehat mejuah-juah? Mejuah-juah. Iya. Tentu adi bersaksi kita i bas pujian, tapi nakan puji-pujian man Dibata, tentu ada aura positif. Masa yo tapi dah. Ue, bersinar dia. Ue, apakah abang bersinar sekali? Ya. Kepalanya kali ya. Bersinar. Jadi gundari nungkun ate kami, ya. Tak siapa yang pengen jawab sekali labo dalih, ya. Ceritaken sitik lagi pengalamenndu kerna ersaksi i bas pujin. Ras uga e banci mengubah dirindu, bage pe kalak si deban. Ya, sampai pe kita ertina lebe si erbelas labo dalih. Aku lebe. Kam? Oh, iya. Ya, kan. Adi aku ersaksi alu pujin, akhir-akhir enda memang kurang. Tapi piga-piga tahun si lewat, mungkin piga tahun si lewat kin sange, waktu kita PI lah, ya. PI, ya. Lebih 10 tahun kuakap ras Moderamen, ya. Merenda kita, mbue suka dukana. Ya. Mbue suka dukana, antara lain ku tempat-tempat terpencil, si malah langa lit dalin ku je harus jalan kaki. Ya. Harus jalan kaki, je la lit lampu, jadi senter pakai mancis. Senter mancis. Jadi mancis ah milik senterna. Iya, iya. Nah, mungkin Indra ingat itu. Ya. Kami di daerah Sembahe. Jadi itulah suka dukanya ke situ dan pulang hampir pagi. Apalagi kalau kita pelayanan PI ke daerah Berneh. Ya, ya. Ku daerah Lobaleng, ku Teruh. Ya, ya. Iya, gua pe enggo seh jenda enggo jam-jam 5, enggo tekuak manuk nina kin, oke. Jadi, adi dampakna kal ningen man mengubah kita. Mengubah kita, kita makin kuat. Makin kuat. Yang satu lagi yang mau saya bilang bahwa adi rende sekuler, ya. Rende sekuler, adi mulih jam 4, jam 5 bage, pagi biasa lemas, ras lit la sikap daging lah. Tapi di rende rohani, jam 5, jam 6 pe seh rumah, pagina segar ka. Jadi itulah kira-kira ininya, itulah kira-kira mungkin dampak positifnya, ya, bas, ya, ya, nyanyi rohani. Ya, ya. Sika. Ya, pengalaman Bang Kano ya, luar biasa. Adi kami secara pribadi, nyanyian dengan kesaksian ya, Bang. Ya, iya. Iya kan? Bagaimana mengubah hidup kita, ya. Dengan bersaksi, dengan pujian kita. Dengan pujian, ya. Artinya, dari kita bernyanyi, sebenarnya itulah ungkapan hati kita, perasaan kita, roh kita memuji Tuhan. Adi secara aku pribadi ya. Iman kita bisa bertumbuh dengan kita bernyanyi, itu juga satu ungkapan syukur kita kepada Tuhan, ya. Ya. Labo musti kita ertoto enda muji Tuhan saja. Labo musti ertoto saja kita erpengendes Tuhan. Tapi dengan nyanyian pujian kita, roh kita ini bersembah kepada Tuhan dengan nyanyian kita bage. Ya. Artinya dalam bernyanyi ini, ketika kita bernyanyi, orang bisa merasakan Roh Kudus itu dengan pujian-pujian yang kita persembahkan. Kenapa? Karena bukan hanya kita bernyanyi dari mulut kita ini saja, tapi kai, tendiku pe muji Kam, Tuhan, nah, bage, min erburak-burak ia bahas. Artinya, adina kami secara pribadi, dengan talenta yang Tuhan berikan, adi aku di saat Covid Corona, dibilang bersyukur, gimana bilangnya? Orang menderita, me bage, kita menderita sedunia. Tapi di saat Covid Corona dulu, di situlah Tuhan benar-benar mengubah hidupku bage. Memang selama sebelum Covid pun berjalan bersama Tuhan. Tapi di saat Covid, yang dikasih waktu Tuhan yang begitu harus di rumah mengurung diri, lama. Lama sekali. Dahin ku rumah rende, muji Tuhan, ergitar, baca Alkitab, berdoa, puasa. 21 jam. Jadi arah Covid ndai, justru kurasakan bahwasanya yang tadi awalnya itu ketakutan, ya. Tapi dengan seiring waktu berjalan, berdamai dengan keadaan, dengan talenta kasih Tuhan bergitar, ergitar aku bage rende. Di situ kurasakan kuasa Tuhan itu menyertaiku bage. Dan itu sangat mengubah hidupku, bahwa tak ada artinya di dunia ini tanpa bersama Tuhan. Di saat itulah tercipta lagu yang dikasih Tuhan samaku, Kuendesken kerina geluhku, das kaleku ndeken. Itulah yang dikasih Tuhan. Jadi penyerahan diri kita sama Tuhan dengan kesaksian kita supaya dengan kita bernyanyi banyak orang yang terberkati dan bisa mengubah orang nanti dengan pertobatan dan bisa dekat dengan Tuhan. Itulah. Iya, terima kasih. Kami rasakan. Iya, luar biasa pengalaman yang didapat dan itu bisa mengubah. Iya. Pujian itu. Puji Tuhan. Karena satu hal yang menggembirakan dan bersukacita di saat terpuruk dan oleh keadaan situasi ternyata bisa menciptakan sebuah lagu rohani yang luar biasa. Nanti dia nyanyikan oleh Kak. Ya, kam ka ya? Ya, aku enda ya. Oh, wah. Jadi kesana pengalamanku si sungguh-sungguh berkesan, setuhuna berkesan. Iya. Enda tentang soal penyakit. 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 Oh, iya, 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 iya. I ja sange i bas tahun, kula silap tahun 2014 ku 15 lah. Jadi enda aku iponis ikataken terkena autoimun, ikataken pemphigoid bullosa. Iya, iya, iya. Jadi ertambar, ku ja pe ku ertambar, i Jakarta ku ertambar ke rumah sakit, ya. Itina bage-bage saya lalap malah erparahna. I je aku, ntah pangan nge aku ras Dibata ateku. Tapi mencoba ge, kucoba untuk berusaha menghibur diri, meminta kekuatan dengan bernyanyi, mendengar-dengarkan musik rohani. Jadi ibere Dibata kekuatan man bangku. Jadi, e me sada positifna i bas aku, kesaksian si arah pujian banci memberikan hal positif, bisa menguatkan kita. Ya. Ya. Iya. Endam pengalaman si luar biasa, ternyata pujian kepada Tuhan bisa mengubah yang menyanyikan juga yang mendengar. Ma bage? Ya. E makana sope terusken kerna berbincang-bincang ras narasumberta, genduari sibegiken ka sada pujian i bas abang kami, Kano Sembiring. Haleluya. Puji Tuhan, puji, haleluya. Pejumpaken tan kawesken. Mungkuhkenlah belas man Tuhan. Salang pusuh si gelah si nutupi perukuren. Amin. E maka berkat dahi-dahinta, katakenlah bujur man Dibata, segelah jumpa bagi ni sura. Katakenlah bujur man Tuhanta. Puji Tuhan, puji, haleluya. Puji-pujilah Tuhan. Oh, oh, puji, haleluya. Puji-pujilah Tuhan. Oh, puji, haleluya. Puji-pujilah Tuhan. Oh, puji. Haleluya. Ia, senina turang, kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, enggo ndai sibegiken ras sisaksiken sada lagu i bas Bang Kano, i bas laguna Rembang Mehlel, masih luar biasa. Puji-pujilah Tuhan. Ya. Mari tetap kita memuji Tuhan. Kami harapkan semua yang menyaksikan podcast melalui siaran langsung ini bisa berbahagia dan tetap memuji Tuhan dan bisa bernyanyi dalam hati. Ya. Bage pe, sope ercakap-cakap ka ras penyanyita dingen pe begiken lagu puji-pujin, jenda isapa kami lebe nandangi turang teman senina kami si enggo mereken donatur, tapi mere penampat nandangi podcast Moderamen GBKP enda. E mekapken Toko Emas dan Berlian Sue Arif, Jalan Pasar Pringgan nomor 20, Medan. Medan Baru, pengusahana Bang Ferry Sinurat. Bujur Bang. Percetakan CV Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur nomor 16 Medan, pengusaha PT Alfred B Ginting Manik. Panlong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Desa Biru-Biru, pengusahana Insinyur Julianus Ginting, Pertua Agustinus P Ginting, Bendahara Umum Moderamen GBKP, rikut pe ras abang kami Adrianus Barus Panlong Barus. Sehat mejuah-juah tetap, Bang, tetap lancar usaha, tetap buat bagin guna dukung acara podcast Moderamen GBKP enda. Tuhan si masu-masu usahandu, tetap la lupa dukung podcast enda. E maka ulihi kami ka kembali kita ercakap-cakap ras narasumberta bas berngi enda, kerna tema bersaksi dalam pujian. Kam kai ka sekalian maka kam, ndai la kam idah. Kam maka rempat kam menganggap kai kah? Mampa ku enda. Oh, mampa. Oh, mampa. Iya, kam pe itah kami. Makana kam ka melalui pujian, kalau tidak ada yang mengiringi, tentu, Betul. Ertina bagi kata adi landak enda landak la ergendang. Ah, ma bage. Jadi kira-kira kam bas ikut lalap buat bagin bas ngiringi si baba puji-pujin. Kai ka nge ertina gejapndu bas dirindu si berubah? Berubah uang masuk kah? Atau merubah untuk menjadi lebih kuat, lebih terisi dalam kiniteken? Bagaimana? Ya, setuhuna adi kugejapken nai nari, setuhuna adi lit i bas pelayanan enda, terlebih i bas aku kerna musik enda. Ya. Seh kal buena kesaksian. Ya, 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 ula kerina kal, ula kerina. Oh, saja si pada intina kal kesaksian si kudatken e maka mbue hal-hal si la kin kuakap aku tempa mampu bas sada hal. Ya, ya. Baik menjalani kehidupan enda, aku imampuken Tuhan. Em salah sada si luar biasa kal si kudatken bage. Ence kedua, ya, baik ia bas pendahinna bage. Ya. Mbue kal hal si kuakap la mungkin banci kudahiken bage. Ya. Em imampuken Tuhan dahikenca. Baik talenta si lit bas aku pe gundari. Lit mbue-mbue hal si kudahiken gundari memang, ya, si biasana kin pe orang tertentu si ndatken si hal si e. Ya. Tapi em salah sadana kal si luar biasa bereken Tuhan man bangku. Aku imampuken guna banci ndahiken e kerina. Oke, si kedihna kal. Jadi di gundari, ya, keharmonisen keluarga lah. Eish. Luar biasa ibereken Tuhan. Iya, iya. Baik dari jalan ja pe bage, mulai dari anak-anak kerina, Iya, iya. ras Moria pe rumah. Oh, Moria rumah. Oh, wai, jadi kerina usahana pe iberkati. Oke, amin. Kerina. Puji Tuhan. Jadi anak-anak pe, ya, puji Tuhan lah. Nurut bage lah. Iya. Iya. Iya, pengakuan Bang Indra Sembiring yang selama ini ikut mengambil bagian dalam musik rohani, mengiring penyanyi-penyanyi yang menyanyikan puji-pujian, dan juga udah ada rekamannya ya, Bang, ya? Ya. Udah ada, iya, udah nggak hitung lagi ya. Ya, Tuhan tetap memberkati. Amin. Ya. Sebelum kita melanjutkan kembali, kita akan kembali mendengarkan pujian dari kakak kita, Erwina Hani, beru Peranginangin, beru Bangun ya, beru Bangun. Dengan ciptaannya sendiri, luar biasa. Ya. Kuendesken kerina geluhku. Mari sisaksikan kerina. bas aku erlebuh, erjimpuh i lebe-lebendu. Dengkehndu min pa pingko-pingkoku, kuendesken kerina perbeben geluhku. Ngaku aku Tuhan, i teruh persilangndu, kuakuken kerina salah ras dosangku. Melalandu be tuhu, kulakoken silangen atendu, guna ngikutken sura-sura dagingku. Gundari enggo kugejap, Jawe, la lit kepe ertina si kudalanken, sia-sia nge segege enda kerina perbahanenku. Gundari enggo kuakap, Bapa, kidekah kegeluhenku erdalan ras Kam. Je maka kudat kesenangen e si tuhu-tuhu. Gundari, o Yesus, ngaku aku i lebendu, kuendesken kerina kegeluhenku. Erpadan aku, Tuhan, i lebe-lebendu, kulakoken kerina si ngena atendu. Tuhan, melala perbahanenku si la ngena atendu, Bapa. Tapi gundari, Bapa, erpadan aku i teruh kayu persilangndu. si ngikut pedah Dibata. Sada lagu i bas turang seninata Erwina Hani Beru Bangun, Kuendesken Kerina Geluhku, karya sendiri. Iya, luar biasa. La kat bo pernah terbayangkenku, Dek Erwina enda banci ka ciptaken lagu, tapi karena, ya, panggilan Tuhan dia bisa. Ya, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Luar biasa. Ya. Ya, seteruskan percakapenta. Ya, ula ke setengah layo, santai saja. Puji-pujian, orang melihat kita dengan aura positif, orang yang melihat kita di secara langsung ini juga merasa termotivasi. Adi berjut kita, ia pe la cikapna. Bicara mandai ia, enggo ngadi rempet. Lanai kan, lanai selera. Tapi dengan ada sukacita bersama kita, ya, la penderikan kap, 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 keri mau. Bagai lagu jelis. Ya, maka genduari kira-kira bagaimana, ya, Anda melihat pengaruh pujian dalam membangun kiniteken, tapi membangun iman, nandangi kalak si begiken pujian e? Luar biasa. Ya. Karena i bas kita, dengan nyanyian kita aja bisa membuat orang bertobat. Ya, ya. Iya, karena ketika kita bernyanyi dengan sepenuh hati kita menyembah kepada Tuhan, di situ ada kuasa dikasih Tuhan. Iya, ada kuasa sehingga arah kita rende pe bisa terjadi pertobatan bagi orang yang mendengar. Iya, iya. Iya, Pak. Iya. Aku melihatnya, ya, maka antara lain ada pertobatan, ya, ada perobatan. Ada, artinya pertobatan. Tertambari jiwa-jiwa si akar pahit misalnya. Ya, ya. Karena aku lihat si kunina enda bas YouTube, YouTube-ku si, kai judulna in, Turah La Erbuah. Ya. Si kundeken kas kele. Ya, ya. Komen-komen bas YouTube ah bage merasa terbangun. Oh iya, terbangun imannya, iya, apa kuliah. Oh, berarti ada ngkaken dampak positif nih man kalak e teku. Iya, puji Tuhan, luar biasa memang pengaruh lagu pujian ini. Misi tersampaikan sebenarnya, apa maksud lagu pujian kita itu ya. Pastinya. Oke, luar biasa. Ya, sebelum kita ngomong kembali di sini, ada pula rupanya sponsor kita. Iya. Iya. Sponsor kita ini roti nih banyak. Ya, dari Artistika Cakeri. Ya. Ownernya Robert Sitepu dan Silpi Renita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kutacane. Luar biasa juga ini. Ini murid KKR kita dulu ini. Sama dulu kita, itu si Anggun ya? Iya, itu si Anggun. Ini Silpi ini murid kita di Tiga Baru dulu di KKR. Udah empat toko yang dibuka, ya. Luar biasa juga ini. Ini Tuhan juga yang berkuasa atas usaha yang dilakukan ini, yang dibuat ini. Toko pusat Sipangka Tepul, cabang Tugu Bambu Runcing juga ada, cabang Tiga Panah juga ada, cabang Balai Milala Mas juga ada. Luar biasa, Artistika Cakeri tetap maju ya. Ya. Dan sebentar lagi ada lagi dibuka cabang baru. Ya, di Ruko Balai Milala Mas. Ya, semoga kiranya acara grand opening cabang keempat Artistika Cakeri di Ruko Balai Milala ini bisa juga, ya, nggak ada halangan, nggak ada gangguan. Go nasional. Go nasional, go internasional. Ya, semoga maju terus Artistika Cakeri dan semoga grand opening yang dilakukan di Ruko Balai Milala besok mungkin ya. Ya, semoga bisa berjalan dengan lancar. Dekam malah podcast Moderaman GBKP, erpengarapen kami makana erbuenalah si mendukungsa. Gelahna ersikapna pe acara enda. Ya, bujur man bandu kerina sponsor kami. Oke, kembali kita berbicara tentang pertanyaan tadi. Menurut turang senina kami Emma, menurut pengidahndu ndai, gua bali nge ras pengalaman Bang Kano ras Kan lo beda. Situhuna bali kerina pengalaman adi lagu rohani ningen, ya, tujuanna punya misi pasti untuk menguatkan, untuk merubah seseorang. Iya. Berarti sama kata kita ya, sama kata Bang Indra juga pasti demikian. Menurut saya juga demikian. Karena kami sudah satu kata, maka kita akan mendengarkan pujian kembali dari duet anak kami, Dipo dan Trisna. Salam. ku kampung doni enda. Buluawan enda berana. Genduari enggo mbelang berkat. Ia, enggo ka sibegiken sada lagu i bas anakta Dipo ras Trisna. Ia, anakta enda pe tetap buat bagin i bas nehken puji-pujian guna banci membangun kinitekenta. Anak yang luar biasa, punya talenta yang luar biasa. Kami juga mendoakan agar tetap mau dan berbagi melalui pujian-pujian yang dinyanyikan. Kita percaya bahwa apa yang dilakukan anak kita ini dukungan orang tua juga kan, pasti. Karena orang tua juga berkecimpung dulunya di dunia tarik suara dalam puji-pujian. Iya. Ya, makana genduari nungkun kami man banta kerina si jenda, lit nge kira-kira masuken tah pe tips, ya, guna kalak si deban si atena mungkin memberikan dirinya untuk memuji Tuhan. Tips rakena, kai kira-kira si banci mengajuk orang untuk selalu memberikan dirinya dalam hal memuji Tuhan melalui pujian. Melalui pujian. Adalah. Adi aku ningku bagenda. Adi dalam hal memuji Tuhan enda, ya, la nehenen sora la mejile, la nehenen la beluh rende. Lang biasa kap bage misalna, kor ningen bage bas sektorta, PJJ misalna. PJJ misalna. PJJ, ya. Aku lang, aku la beluh rende, la banci soraku nina. Ya. Situhuna kal adi memuji Tuhan enda, bukan itu yang dilihat, asal hatinya ikut bernyanyi, enggo cukup. Ya. La padah mbiar, la padah ragu mejin kerdat, asal ula salah sajalah. Ya, penting ada niat untuk memuji Tuhan. Ada niat, iya. Dari hati itu sudah sampai kepada yang mendengar, ya, dan sampai kepada Tuhan lah. Iya. Adi bas aku nari. Iya, iya. Kalau menurut kami, adi menurutku, rende enda me satu rasa syukur kita sama Tuhan. Ya. Bersyukur kita man Tuhan arah nyanyian pujian kita, artina kai? Labo hanya ertoto saja kita penyerahan diri sama Tuhan, tapi kalau besi kita rende muji-muji Tuhan e, Tuhan akan senang sekali. Malaikat-malaikat surga akan bersorak-sorak ketika kita bernyanyi, karena dengan bernyanyi itu suatu menyenangkan hati Tuhan bage. Dan menyenangkan hati kita, iya. Menyenangkan hati kita juga terobati, dan orang-orang yang di sekeliling kita pun mendengar bisa jadi obat bagi, iya, iya, kami, karena nyanyian itu berkuasa. Berkuasa, ya. Iya. Iya. Seri? Sama. Ya, intinya kan itulah. Iya. Iya, iya. Kemauan untuk memuji. Memuji Tuhan. Iya. Artina, adi meriah lagu pujian e, ya, Meriahlah. Meriah, kan? Cidahken. Oh, iya. Iya. Ula kari pujilah nama Tuhan, pujilah dengan trompet, ente sih. Oh. Anggori. Ya, pujilah. Iyalah. Iya, betul, betul. Janah tatunduh karen dere. Jadi si begi-begi pe mengkerlah. Tandai untuk menumbuh kiniteken akhirnya sur dia lah dat, ma bage. Makana la ngurangi ateta ercakap-cakap enda, tapi erkiteken waktu pe terbatas sebenarna, iya, saja ngenca. Lit denga lagu si man pesenken. Maka harapen kami, man bandu, turang kami, ema beru Sitepu, guna nehken puji-pujian selanjutna. E maka man bandu kerina, senina turang kami, si menyaksikan secara live, rumah nari, mungkin bas motor sangana, si banci menyaksikan melalui layar televisi, motor, tapi bas HP, Tuhan tetap nemani kam, ras tetap termulia gelar Tuhan, ras terpuji pe gelar Tuhan i bas lagu puji-pujian si isehken senina turangta i bas paksa enda. E maka sisaksiken. Ya. Ema beru Sitepu. Kegeluhenku i doni. La kap lit si deban dingen bali bagi Kam i bas pertiwi. Enggo kukecapken ate kelengNdu i bas kerina kiniserangku pe, i bas kesenangenku ndube. Bagikan, bagikan Tuhan. Kam kap temanku rasa lalap i bas kegeluhenku i doni. La kap lit si deban dingen bali bagi Kam i bas pertiwi. Enggo kukecapken ate kelengNdu i bas kerina kiniseranku pe, i bas kesenangenku ndube. Amin gia mbue-mbue salahku, ras lepak lalap rusur perlangkahku. Tapi pusuh ras tendingku lanai ngasup sirang ras Kam, ras Kam. Ula sempat kentisik pe tadingkenNdu si sada, pusuh tendingku labo ngasup made sirang ras Kam. Minter bagi rudang, rudang melus-melus tading matena. Sebab la lit me Kam teman bagi Kam, bagi Kam, Tuhan. Ula sempat kentisik pe tadingkenNdu si sada, pusuh tendingku labo ngasup made sirang ras Kam. Minter bagi rudang, rudang melus-melus tading matena. Sebab la lit me Kam teman bagi Kam, bagi Kam, Tuhan. Turang seninata Emma Beru Sitepu, si enggo penda ercakap ras kita i jenda, makana bas piga-piga tahun si lewat, ia ndat rencana pinakit, tapi erkiteken iingetna Dibata nemani ia, e maka tetap ia nggit buat bagin guna muji Tuhan. Ya, Tuhan masu-masu, Tuhan masu-masu. Iya, bujur, lit kendala sitik ndai, ue, la ka ndarat sora bas mikku enda erkiteken lit ka si menceksa. Iya, bujur man bandu, turang kami Emma Beru Sitepu, si enggo ngendeken sada lagu pujin Teman Rasa Lalap. Ya, Tuhan itu adalah kawan kita seumur hidup kita. Luar biasa pujian yang dipersembahkan oleh Emma Beru Sitepu. Tetap sehat mejuah-juah seperti yang disaksikan tadi. Makanya beberapa tahun yang lalu ada penyakit yang ada di tubuhnya, tapi dengan bantuan Tuhan yang luar biasa, akhirnya bisa disembuhkan. Ternyata tetap Tuhan itu baik. Ya. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada senina turang kami si enggo ngucapken tah pe komen, ya, baik melalui YouTube, baik melalui Facebook, ya, sehat mejuah-juah, ras tetap bisa juga bersaksi dengan puji-pujian. Dan sekarang kita langsung mendengarkan pujian kembali dari abang kita, Bang Kano Sembiring. Kuidah belinna perbahanenndu ras kugejapken keleng atendu aku. Lanai bo payo kinitekenku. Amin pe tuhu Kuetehken uga maka payo menang bas kegeluhen. Atan aku kinirajanNdu. Tegu-tegu aku, ula tadingkenNdu. Lah turah erbuah aku bas petenNdu. Kudahi ku rumah pertotonNdu, ras kuakuken kerina salah dosaku. Kubaba dameNdu bas pusuhku, tapi mulihi talu denga aku. Tuhan, asa ndigan aku ikelengiNdu. Adi lalap kel aku, nilah i bas dahiNdu. Uga maka tenteng, uga maka payo menang bas kegeluhen. Atan aku kinirajanNdu. Tegu-tegu aku, ula tadingkenNdu. Lah turah erbuah aku bas petenNdu. Tegu-tegu aku, ula tadingkenNdu. Lah turah erbuah aku bas petenNdu. Tegu-tegu aku, ula tadingkenNdu. Lah turah erbuah aku bas petenNdu. iarapkenndu. Sada lagu luar biasa i bas abang kami Kano Sembiring, Turah La Erbuah. E makana i bas turah la erbuah iarapken tetap penegu-negu Dibata gelah banci erbuah ras jadi saksi man kalak si deban. Luar biasa. Sehat-sehat abang kami, Bang Kano. Ya, diberkati Tuhan tetap usaha, kesehatan, dan juga keluarga. Ya. Jadi, langsung saja sisaksikan penampilan puji-pujian dari turang senina kita, Erwina Hani Beru Bangun. Musim akan selalu berganti. Kasih Tuhan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan. Tuhan selalu menolongku, sada lagu i bas Erwina Hani Beru Bangun yang luar biasa menyanyikan lagu ini. Semoga kiranya yang menyaksikan secara langsung melalui live streaming kita terhibur dan tetap bisa bertumbuh dalam iman. Ya. Jadi, sekarang langsung saja kami panggilkan anak kami yang luar biasa juga bisa mempersembahkan dirinya untuk memuji Tuhan. Kami panggilkan Dipo bersama Trisna. Perbahanenndu, si mbelinndu be man bangku, o Tuhan. O tentu kiniteken, perbahan kerina sura-sura doni erjilo Kam sekali nari, petetap ukurku guna ngelai. Enda aku, o Tuhan, lanai bo Kam kutoga, sura-surandu ateku kupedalan. Enda aku, o Tuhan, kualoken kiniseran, sampatindu aku. sura doni. Erdilo kam sekali nari, petetap ukurku guna ngelai. Oh Tuhan, lanai bo kam kutoga, sura-suraNdu ateku kupedalan. Enda aku, oh Tuhan, lanai bo kam kutoga, sampatiNdu aku seh ku kemulian. Sabar kam nande, sabar kam bapa, Tuhan me si njagai kam duana. Keleng atena man anakndu e, berkat aku ndahi perpulungenna. Berkat aku ndahi perpulungenna. Berkat aku ndahi perpulungenna. Enda aku Tuhan, i bas lagu si ndeken anak kami Dipo ras Trisna, ya, tetap bermazmur aku, tetap memuji Tuhan. Enda me lagu penutup i bas acara podcasta bas berngi enda. Harapan kami, semoga kam kerinana si begi-begi, si ngidah, si nonton podcast enda terhibur, ras pe banci tambah-tambah kiniteken, tambah-tambah sura-sura guna memuji Tuhan alu lagu pujian si banci sisaksiken bas podcasta bas wari enda. Makana dengan rasa syukur kami mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada pihak yang telah berkontribusi dalam acara enda, sponsor kami si enggo nehken penampat. Bage pe, semoga apa yang telah kita lakukan bersama di acara podcast ini bisa menjadi bekal berharga guna meraih atau menumbuh kembangkan iman, ya, di kehidupannya. Bage pe kami tetap berharap acara ini dapat menjadi inspirasi dan motivasi bagi kita semua untuk terus memuji Tuhan melalui nyanyian atau puji-pujian kepada Tuhan. Akhir kata, kami ucapkan terima kasih dan semoga acara ini bisa bermanfaat untuk pertumbuhan iman kita. Tetap memuji Tuhan dan iman kita pun bisa bertumbuh. Tuhan itu baik. Selamat malam.